Hello, bahai tongbai. Tini ang kaisa kok sana muchungmani je takni ajkalni je new generation no bahai bo osubida wngwi tongkha. Internet, Facebook rok phai, YouTube rok phai belai osubida. Hwnkhe nainai di omo tahai wngwi tongkha. Tuma, tako bulam tam ro, tam ro, ang kun maju, tako ma kusung sana ngaro. Ya, sama terang itu, Pak. Nonang baru sini masih boro-boro ini terus sa. Kaka tam lang lang tongsa. Obo bwsai bwsano khel kwrwi ta nwng o mobile ta khali pai. Nwng bai internet simi se thwngwi sabla sa. Bor Facebook khai kisa tabo. Tang ini kok ang buini khu khlai phaina. Bati bwkla bai rina kha tam tau phini lara kha. Buini nok nok thangni tam phutu bwjak tongsi pen bara bara kana. Nini boyas ta tabo phainani. Nwng lachiya de kephano. Bwsai bwsano khel kwrwi. O mobile ma mobile ma tam tam thwng sala. Nono tini tam tam thwng. WhatsApp, Instagram thwng basa. WhatsApp thwng tong khan tapkha. Tamo Instagram abo. Soke sate ta ingna ta to. Kaje twi tini khata lachiya dabo. Nwng khe bai ta mang sachung rakro hwnwi ri tong sung abo. Ang khe biyang thani sa, nwng sai kiri. Nwng tayo tingna sare. Ko se kere kha. Ni tang ya. Bakor bwrwi, bwsai bwsano khel kwrwi. Soke sare wngna tang, wngya ni ko se tai sama jagan jagan druk. Ni tang ya. Wa si chen da lak ri khile kha. Hai tang ya ni sama khne da. Tong na le tomo. Bwsa se manang to tama ba si gen kwrwi wngna bo. Ni boisa bwng nang diba, bwng nugwi ta hwnwi jana no. Bwchwrai rok kam chiklai bla sa. Soke ko se ko ang budal phan thutai ni se. Sabai je nwng sai tong sa. Sabai sana. Mo mobile tin tong ya. Hai. Mo mobile, mo mobile tin tong ya. Mo mobile tong ni, mo mobile tong ni. Man tali kha mo mobile tong ni, mo mobile tong ni. So please ang nokno koyoni muchungo je norok aswk internet, Facebook, YouTube rok nai phano aswk o jaga o longwi ta thangdi ba o jaga o aswk borok khe ta hapbaidi jate nokni life, jate nokni songsar poribar nosto wngna tei omo hai khe aswk ta hapbaidi.